Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Limbi uh, honorable under limbi 2 minutes limbi fye bushe kwali apo yambi ama rumors yali mfika again social media okutila kwena iyo ba honorable ilyo balishita organize ya convention yali pa 24th October 2023 mkwai balishita balilaya abantu iminta pendwa bambile kuti walemo nokumona kutila kwena mm, ishindalama shaifi balilaya umuntu bushe chishinga kutila kwena nga twali chitunga chabombeka nkesa mipera bushe chai chishinga nango bufye. Yalya mashiga balelanda ine shatalaikatapo nendalama shilya 250,000 shabufi shibeshibe nabo balelanda babashita fye tukalanda efyo nalibatwala ku chidie ndebatwala ku koti for defamation so ati baye balande ni bani nabalayile kwi ine shicita politics yakulaya kushita abantu nanda fyo ninga bachitira olo bamvotera ninkwata olupiya ndafu abantu nokuba chita support so balya balina chipata babufi bakumambokosha bashitata twabufi shatwishiba nali baloya bandi kukoti mukushita Simoni pamwe na ka newspaper kalya kaba ka Richard Sakara ka Daily Nation nako kabufi so nshibe muza bantu babomba n'abayibira endalama sha chalo ebakwate fima figures ifikuru mwine shaikatapo isho ndalama balelanda ine mbomba fye yaralebomba ku banki indalama nalipangile nshibiyo style wina nashita amayanda nashita ama assets naingisha mu business opo ndira apo pene ututuma allowance mpoka ku parliament ndakanya kulya nabo so uyu ati ninkupere 250,000 shaiba shakebepo so kinarashaka mu 250,000 yo shakwata kuba bomba na balya baleba mu buteko amabiliyoni n'amabiliyoni nomba mwashita shilya baleba lesa shibala shakwiba talama lesa bwangu olofuti shilasungunuka bwangu kwati nipata nga waibika pa mulilo ofe isungunuka nane bonse abaibile ni PF tuli mu power baloleshe bali kwi kila shonse shalisungunuka so abo baletera abakuchipata abo fisha beshiba tukakumana mu koti bakalanda uko n'abalaile bakafuma video nga ni audio no babufi bamu bakakakwa n'obufi. Nomba ba William ngana tinjipusheko. Before Basampa promised you ama 250,000 kwacha. You didn't know that activity yale chitika kumulungusha yali illegal na ngumulenda that it was illegal because na bafilo kumipera 200. Yali illegal. Pakuti se tikata ntchito kai kutola abantu kula. Tikata ntchito se. Tishura tola abantu. So ntchito itukata se okula ya illegal tufuna ndalama. Ngati vintu tipanga va illegal apolisi atikate romba vemve asampe panga va illegal na sewa illegal atipe atwele court pakuti vemve ndiye a leader va vintu vya vepanga va illegal vemve ndiye a leader so asampe panga vintu va illegal kuikamo na seo maona na mafamilies yakene so vemve asampa apolisi atikati na, na asampa tipanga mlango. So you, the police should arrest all of you. Yeah. Na leader watu na leader watu samba amkati tepanga mlandu tiyende kutikata kuti tepanga mlandu kai mvairigo lomba lomve bezira oza kuti mvairigo wayo mvomekesha kuti samba ndiye president. Chamene chose tufuna lini hayi muno mwanso mzambi Oziwa malamulo even the speaker of National Assembly Yeah. is the lawyer. Yeah. She knows law. But why avomelekeza vintu voso? Now in the parliament there is malangos. Because of what? The speaker and the house of Mwali mwana bali chitana replace ba, ba, ba opposition chief whip na leader of opposition bali muchita replace and the speaker has recognized all that. What do you have to say about that? That's very wrong. That's very wrong. We can say it's corruption. Yeah, that's corruption. Yes. Sifikonkana pete because bala ma election tichita ku mulungushi, so si ma election uvomerekezeka mu ya Zambia. Iya illegal. Penzeli bene GBM, penzeli bene Mundubile, penzeli bene this former minister of health, wonse pa penzeli bene Chishimba Kambwili, penzeli pa ballot paper pa lomba driver wasamba nanga nkhale candidate ndoyimira na samba ku convention, Nanga nkhale driver ulibe, anga nkhale candidate wa PF? No. Where tuwaziva lini vana vonse venzili pala? That's why venze tiutusha pala kuti kankhaino ko first muwere first tizoziva kuti tizapanga chongo lomba kayetiretera vintu polisi vinyinji seva kumuzi tuyopa polisi almost 800. The double pa police. 800 niwachani wonse apolisi monga kuli chinthu. And then mulabwera mayi kuti no, a national nanikani a speaker ni va state council neli muti ni maloya vakale oziva na law, sangavomekeze kuti Sampa ndiye president a league of opposition kumvomekeza kuti ndiye uyo kani ati Mafinga constituency wamene ikapo ati leader of opposition ni very legal vonse ni state council ni malawyers akale akuluakulu amene aziva law of law. Sifuni kunkhala tete ivi na president anakamba kuti muno mwasu tufuna law of law, lomba law of law ndiye law of law mphwanya malamulo ya chalo. Seo taona kuti muno mwasu mZambia ma leaders yotusankha aba aphwanya lamulo onkhalako ngati ku America. Ku America amakonkha lamulo, president akamba kuti law of law ikonkhewa ku America. Lomba seo ma blacks why tuchita tete timaona kuti ivi va illegal, Sampa chita va illegal, tuvomekeza kuti Sampa vechita nini viweme vakeno sapota nje kuti mZambia tinkhale tiyani kuvomekeza vinthu va illegal seteziva ni illegal itipanga mulamula ni illegal, Sampa ni munthu waso. So and have you tried kukuichita reports mwebene ku police since you're saying you are aware that ufa mwachitile fyali illegal? Yayi, seo sitingachite kuti tiye kunanikana ku polisi kuchita ripoti no vemveziya kuti mva illegal wayi anavomekeza Sampa setiye tiyani ku polisi pakuti vemvevomekeza Sampa kuti vechita Nakuti ngati otifona sewa amene awoko tili ready kai tenziliko kwa Ya tenzera. Tenziliko kwa vile chitika tezovuona so amene of ochana nama osava tingabathandize sewo kukhala witness wawo kuti uyu chita pawenyu ni boza yechita ni confusion yani waleta mchalo ndiye nkhondo muyiukira patontho patontho so. So mwashondora twa polisi mwali bamwine abengi ku Mulungushi Conference Center. Are you able to tell us maybe the number you saw? The number of the policemen. That's why I've already said that over 800 policemen. It was sealed. Mulungushi was sealed with policemen, heavy security. So mungachoke mkati, mungachoka mkati nishakukatana polisi. Vakerenze pa door pamene pala ayimirira sungatoke na kuchoka so kuti ni president apo kuti wenze monga ni president. Wetipasa tuma t-shirt, kutifanya tuma t-shirt twake Sampa. Tidapo twayo tifanya tuma t-shirt amino. Tefolesha wamene munafika tabwera nefolesha tuma t-shirt twa Sampa itiza to abantu afuna ativoteshe pakuti seo bantu bativuta kuti mwe ngatitole kumambwe kuwera kuno kuzavota vintu vamene mwilavire kuti ati nikuvota ayi mwilavire ati ku celebration ne celebration mwaona vumuchita mutipaisha vantu vakumunze nzotuma mafoni ati ampayeni uko. Akupaye ni masoja. Ampayeni masoja pamene anafika tinafikisa anthu akamba ti ah ekondwera ngako ati zoona zoona pakuti muchita muchiya kulusa kuchita verigo muvotesha vanthu vaso na mfumu ikalipa mfumu kuti wayi kuvotesha vanthu anense funa pipasa mulandu kuti wayi mungatule vanthu kuti timwenda ku celebration mwenda kavota mwipanga va illegal. So when you were inside Mulungushi, like you said, there was heavy police presence. Yes. Nangu mwale did you at any point attempt to leave after realizing that efo mwako onkele tefo mwasangile? Did you at any point attempt to leave the premises? Yeah, tiliyofuna kuti tichoke kaili mantha ti etichita kuti tikachoka mwe tuziza tu wachoka panya ni wakati wakula polisi so paliye munthu aliyense echokapo paka vonze funa maozi apo ti vichitike. Vechitika. Vichitika pabosa. That's why ilitepa vipolisi nomba na boma tinenundapa kuti why boma ingapase maozi amba polisi ayenzo yuziwa kuti vilapezo chitika pala ne paboza. Eh, why? So pamene apa sere nepo tuja vanhu kuti funga tutanuke meso tini tiloleshe. Why mosamba ngamupase vipolisi vila vose nevachinji? So amashiwi yakulekeleshana nambirapo naimwe ba Dave. What I know that you've given Mousampa 10 days ultimatum to give you your monies that he promised, failure to which you take legal action. So what is your message kuli ba Sampa? Let's start with you, ba Dave. The message to Mr. Sampa is that let him comply of what I've said. To give us our money, the 250, and those 10 pins for those people there. So I've given him 10 days to comply. Failure to that, we have already engaged our lawyers. We are going to take him to court. Yeah. Nga amashiwi muletumako ku mambo ku bantu abaletamba, especially ebo mwasendele, what message are you sending? No, I can just send the message that, yeah, Mambwe people, just wait. We are fighting this battle for you. The money, if Mr. Sampa is going to give us the money, your money is coming. They are going to receive their money so that they stop eating mangoes. There's too much hunger there. They should go and buy this minimum for 300 kwacha. Now in Mambwe it's about 320 so. Yeah. So maybe kamene ka 10 pin kaja ngabathandize kuti bakagule konga vana valye. That's why wenzeri kuno. So tuonga Mulungu zikombe kuti vala vantu befika bwino. Pali echifa kuti echifa vaja vantu onse sembe tivutika nawo vabhururu vavo. So these are my last words. But if there are people who are fighting with Mr. Sampa in court of law, we are there to go and we testify in the court of law. We are very much ready of what was happening last night. Nga imwe ba William, what are your last words kuli ba Sampa and the people that are watching? Last word yanga ni yakuti asampa aike konze tufuna ndalama zetu promisa sitawolera ndalama tiyowolere masewera kuno anditi ndalama zaso atipase zeravira zetipromisa ndalama zaso aike konzeru asasitengera vinthu vonse ma politics. Tiwuli asamba kuti nzeru zali nazo aleke ndalama atipase kuti seo chongo chisiye kumunzi aike konzeru ngati ali ku South Africa ngatewera ndalama tuzifuna seo. Then chamene ningauze vanthu wangu wakumamwe nchakuti seo tili kuno kufaita kuti ndalama samba tipe so that tiwapase ndalama zawo ayemerekeze se tili kuno ku Lusaka lomba kuti ndalama titole tiwapase ndalama zawo na ma 10 pin yala lechipromisa na ma 250,000 tuzifuna ndalama sendizitawera tisevenza. So mweyo asampa mwike konzeru ngani nzeru zamene muli nazo zo namawenye muleke ndalama tuzifuna ngati simpasa ndalama tampani 10 days tumpeleka ni ku court of law koti ikajajinye pali mweo na seo tili ready kutola wanthu waswa kumambo kuwera nawo kuno ku Lusaka na kutola journalist kuno kuya naye ku Lusaka kapena muli ready mwe ya Millennium TV tufuna kuya namwe kumunzi mkaone mwe banthu madandaulo yawo pali asampa wenye weshinama kumtola ni mwetu kukula namwe kula kumunzi. We are ready, Mr. William. Okay. Nangu yabwino kuti muli ready kuti tikaende namwewo mukaone ma problems ali kumambwe na wanthu amene echinamawenye asampa kuti ni kampeni ma 10 pin odandaula kumunzi nalomba tize timtoleni kuno tute kumambwe. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.